Oh cazzo fra Sono morto praticamente Va io credo in te Un problema di prestazioni qua Devo Ci sono comunque Uno fatto Un altro fatto Bagamesh Pola Sono potentissimo Tu non mi devi spedare A me chiamavano Isla Pentula Ma perchè io faccio così pochi fps Io ti spiego Magari devi aggiornare i driver Della scheda video Sono tutti aggiornati i driver Ma tu che sapere tu Perché ho già visto Ho già controllato Non rompere il cazzo Che vedo giornalmente Driver del cazzo Dimmi il tuo problema Dimmi il tuo problema Che ti faccio vedere io Bastaro Non condividi Bastaro Bagamesh Pola viene qua Che io te spolpo Vivo Jamela Viene qua Sei un po' tranquilla Che ma pezzo di merda Dammi Dammi uno scildino Che io ne ho E' un po' Che hanno qualche altra Anche là Minchia Ci pushano Ci pushano Ma hai visto che è loot Prenditi il suo scarbo C'è pure il pompo Mi fai una pompo? C'è un pesciolino C'è un pesciolino C'è un pesciolino Ma dove cazzo vai senza l'altro tuo amico? Ritorno indietro C'è gente bagamesh pula Tu cagato addosso, vero? Bagamesh pula Putta mierda Eh già Mielo viene qua C'è l'altro amico Decazacchi Stanno a rompere con leoni Però eh Dai bagamesh C'è un hub Dai Ale fallo Dai No Non mi fare Per favore Ok Grand Mamma mia Subito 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 Vai zitto Tiene qua E tiene qua Vesciop Ho trovato un'arma Che mio padre Gio Buola Buola Viene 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 Aspetta Aspetta Fammi fare Maggit Ha rotto C'ho leone Nella casa Chi sta Viene Viene Io push Io faccio Vedere Chi sono Io Io Ti spaco Tutto Ti spaco Di cazzo In culo Flu no Però Fatti Cazzo Tu Dai Ma sto Sparando Dio Cane Hai Mat Che ne ho Zero Si Ti Minchia Sbucca fuori Il testo Lino Aniamo Ma Minchia Ma sono Una bestia Minchia Ma sono Rocky Cazzo Rocky Ball But Siente Con l'assalto C'è una Mera Assurda Vieni Vieni Fida Tu Io Ti Faccio Vedere Ora Come Spacchiamo De culo Anche se Mi sa Che loro Spaccano De culo Noi Perché Io Non ho Mirac Pomp Io Da piccolo Non ho Insegnato A fare Pomp Devo Ancora Imparare Visti Visti Aspet Uuu Dove sei Uuu Tu Vu morire Prezzo Giovane Come fare Poi Ko Rumanija Io Ma Non sapere Dove Ok Visto Tu Vedi Sempre Tutto Baga Mi E Scuola Ora Vado Vado A rompere La Colo Aspetta Cazzo E One Shot No No Dio No Cazzo No Dio No Dio Dai Guarda Quanto Loot No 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 Ti Vado A Rianimare Tu Devi Stare Calmo Che Io C'ho Reboot Qua Non Rompere Sì Dove Cazzo È Il Reboot È Sopra Eh Dai Però Dai Però Vagami Espo Da Sopra De Reboot Io Te Reboot Io Te Reboot Mannaggia Il Pomp Però Io Muoio Io Muoio Condenita Se Ci Spariamo 20 20 De Chiele Io Io Vado Mi Confesso D'aggio Papa La Papa De Primo Secondo Terzo E Penultimo Allora No Fra Mi Hai Rubato Tutto Non Ti Ho Rubato Un Cazzo Non Ti Ho Rubato Tutto Tieni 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 Anzi No Questo Mi Tengo Io Tu Non Rompicazzo Questo To Venditi Tutto Poi Vagami Espo Lai Io Non Ti Dare Mercedes De Zio Bogdan Tu Robare No Mio Complano Io Prendo Patente Nero E Io Guido Cazzo Voglio Io Guido Pule Trattoria Trattoria Dezio Bogdan No Quello È Zio Marcello Marcello Zio Bogdan C'ha Mercedes Io Guido Si Ma io Non C'ho Colpi E Mazz Tu Ti Ho Pingato Il Cosa Del Lanciarazzi Lu Cerca Mamma Mia Tu Proprio Tu Proprio Eccoli Eccoli Dove Sei Zio Ma Sono Un Culo A Zio Io Fare Un Pochino De Cazzi Miei Vecchio Detto Rumeno Diceva Chi Se Fa Cazzi Su Campa Scentani Io Sono Rumeno De Altra Patria Non Scassare Mi Cazzo Con Questo Detto Di Merda Che Ci Spisci Sopra Ma Guarda Che Faccio Ah Ti Faccio Cadere Baga Mi Stavo Scherzando Non Scassare Come Ah Non Siamo Messi Bene Pro Di Haig Vieni Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Non Ne Sono Matte Andiamo In Boc E Sinceramente Vi Vorrei Venire Dopo In Boc Può Essere Pop Or Che Di Strai Fra Qua ci Potrebbe Essere Un Tipo Dio Di Nessuno Saliamo Sopra Monte De Romania Monte Ma Io Direi Qua Essere L'elicottero De Bogdan Ma Io Ho paura Di Da Piccolo Caduto Di Testa Non Fai Tanno Vabbè Come Cazzo Se Sale B Bogdan Vabbè Spacca Scali Dietro Va Bene Sio Asi Amo Un po De Mat Aspet Io Romperete Culo Sono Sotto Pusciamo Ok Ok Fratello 2v2 Mi sa Arrivano Arrivano Sono Sono qua Nel fortino Uso il barret E tu gli laseri Va bene Vai Vai 3 2 1 E' uscito Da fuori Ale Cazzo Dye Ziu Un что ? Un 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 Parca demonio. eccoci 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 tu fai un bel fight come io ti spesso svei tu bel fight ma gamme espo là questo può ponare c'ha 300 mazzi li devo contare bene fatti pesce quello si sta facendo eh proprio pesce da merda bravo zio bogdan grande bagame espo là grandissima vitoria fratello roma nia patria mia bagame espo là patria grazie grazie le